Seguimos con más lecciones de guaraní. Aquí les traigo algo que les va a interesar muchísimo. Espero que les ayude. Es como un relato, pero puede ocurrir en la vida real. Che ru oho omba'apo mombyry. Mi papá se va a trabajar lejos. Ogueru hag̃ua pirapire ógape. Para traer plata en la casa. Oúma mba'apohágui ka'aruete ha'e. Oúma mba'apohágui ka'aruete ha'e. Ya viene de su trabajo a la tardecita él. Ha upéi ojapo jepe'a. Y después hace leña. Hembireko oha'arõma chupe. Su esposa ya le espera a él. Peteĩ terere ho'ysã porã. Con un terere bien frío. Ho'u hag̃ua hikuái. Para tomar ellos. Ha upéi he'i iména hembirekópe. Y después su marido le dice a su esposa ojapo hag̃ua peteĩ tembi'u héva, para hacer una rica comida. Pyharépe g̃uarã, para la noche. Og̃uahẽma pytũmby, ya está empezando a oscurecer. Imembykuéra og̃uahẽma avei. Sus hijos ya van llegando también. Oguapypáma mesa jerére ijapykápe. Ya están sentándose, ya están sentándose alrededor de la mesa en sus sillas. Hembireko oguerúma ña'ẽmbépe pe tembi'u. Su esposa ya trae en los platos la comida. Oĩma mesa ári ha vy'ápe ha'ekuéra ohasa. Ya pone sobre la mesa y muy feliz lo pasan ellos. Si le gustó, apretan el corazón. Y si quieren compartir, chembovy'avéta gueteri. Me van a hacer hallar, me van a hacer más feliz todavía. Aguyje.